את ה... פרדן יפה מתחלת איתו. עוד את יד נזכר. פנים, נחגן יחלת את נחגן יחלת. תפוס את מה מדלירי כאי דיבה, מדלירי דיתו. נכו, אליס כאן הכחס. נגנה ג'אן, ג'אן. וואד גגנון, מקאמרה רין סילברן בנאון. בלנדי? בלנדי. סיכנה? סיכנה. תואר. מלמם. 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 Ay, syempre, gulat kasi bookingan, bookingan time. Eh, alam nyo, hindi niya alam yon. Teka, sandali. Bakit dalawang brandy dito? Eh, ano mo nga yun? Sandali. Bakit dalawang brandy dito? Sandali, bakit dalawang brandy dito? Sinong totoong brandy sa inyo? Tingin ang lahat. Ano nga magtataas? Tingin muna. Lahat at make sure yung mga ulo nyo gumanan talaga. Joke, yan.